Бу күннэргэ Нам улууһун ситиһиилээх спортсменнарын үгэс быһыытынан сыл ахсын ыытыллар чемпионнар баалларыгар чиэстээтилэр. Манна сыл устата кыайыы үктэллэммит дьоҥҥо анал номинациялары туттардылар, комплекснай спартакиада түмүктэрин таһаардылар уонна улуус уон бастыҥ спортсменнарын ааттаатылар. Сергей Дьяконов репортаһыгар. Чемпионнар бааллара Саха Республикатын спордун министрин Николай Дмитриевич Гуляев эҕэрдэтин тылынан саҕаланна. Онтон ааспыт 2014 сыл Нам улууһугар бэс ыйын бастакы күнүттэн биэс күнүгэр диэри Саха сирин норуоттарын алтыс спортивнай оонньуута ыытыллыбытын, спортсменнар ситиһиилэрин, спорт хамнааһыныгар көмө буолбут дьону бэлиэтээтилэр. Биһиги бу алтыс оонньууну ситиһиилээхтик ыыттыбыт. 12 көрүҥтэн аҕыс көрүҥэр путевкаламмыт күрэхтэстибит. Онно оттон ордук гиирэ спорда көрүҥэ, легкая атлетика, фитнес, дуомат, тустуу, бокса курдук көрүҥнэрэ олох үчүгэйдик кытыннылар диэххэ наада. Элбэх үчүгэй умнуллубат түгэннэри бэлэхтээтилэр. Бу үөрүүлээх киэһэ спорт бастыҥ комментатора, корреспондена, туруу үлэлээх федерация, тренер, спорт дьиэтэ мантан да атын номинациялар хаһаайыннарын буллулар. Долгутуулаах түгэҥҥэ улуус уон чулуу спортсменнарын ааттаатылар. Онно эр бэрдэр кэккэлэригэр үс кэрэ аҥардар бааллар. Бу сылга мин улахан ситиһиим диэн Кубок России бастакы миэстэ буоллум. Мастер спорта норматын толордум 100 километрга Питерга буолбута. Онно улаханнык Татьяна Кузьминична тренер бар махтаныам этэ. Уонна бу сотору биир ыйынан эмиэ бу сылга икки стартаахпын сыалым хоругун Кубок России үрэхтээхпин уонна Чемпионат России үрэхтээхпин. Сыалым диэн хаамай международник норматын толорор былаан баар улахан сана. Онно Россия сборнайыгар киирэр курдук. Ити курдук Эҥсиэли хочотун эрэллэрэ улуус чулуу спортсменнара манта ыла быйылгы Саха сирин уонна Россия спортивнай олоҕун сүрүн күрэхтэһиилэригэр бэлэмнэнэллэр. Сергей Дьяконов, Юрий Христофоров, Саха телевидениета, Нам улууһа.